motho e motle bophelong ba ka ha ona ntho e ntenang jwalo ka ngwana ya tellang batswadi. Ha ona ntho e ntenang jwalo ka ngwana ya nahanang hore o bohlale kapa o tseba haholo ka o tella mmae, ka o tella ntatae. Ya ntina ntho eno, ke a inyonya ha ke batle. Ke tenwa ke motho ya tella mmae, mmae ya motswetseng. Ke tenwa ke motho ya iketsang ka o betere ka o tella motswadi wa hae. Ha ona ntho e hlabang, ha ona ntho e utlwisang bohloko jwalo ka ngwana a tsebang ho araba. Ngwana a tsebang ho araba, a o behe kwana, a o ise kwana. Qetellong a ba batle ho beha letsoho, e mong yena a ba o behe letsoho. Ya ntina ntho eno, ha ke batle, ke a inyonya. Metsotso e 24 hona jwale ka morao hora ya borobonga. Hore bophelo ba o botle bo kore bo be botle, bohlake, bokhanye. A ko tlohele ho tella mmao hle monna. A o sinyana ko tlohele ho tella mmao. A ko tlohele le ho tella ntatao. A se botle. Hape a se bohlale hore o telle hakalo. Wena Lawrence Tumelo neli ke o bona ka mo ka United Kingdom ke a leboha ngwaneso ha o dutse le nna o sentjena o hopotse Afrika Borwa. Ha o bohlale, ha o clever, ha o tella mmao, ha o clever, ha o tella ntatao. Si e mong ha qala fela a ratana fela a utlwa mofuthu wa mojolo o tella mmae. Ha qala futhumetswa ke ho jola tella mmae. Ha futhumetswa ke stofu sena se bitswang lerato, stofu sena se bitswang mojolo o tella mmae. O ska wa tella mmao ngwanaka. O ska wa tella mmao. Wanana hore ho ratana hona o leng kare ho ona ho a fihla. Khale batho ba ratana lefatsheng mona. Khale ba ratana lefatsheng mona. Ho ratana hona ha o fihli ka wena hobane o rwala mefuta e fapaneng ya di wiki. Ha e fihli ka wena. Le ka di afro ngwana ka re ko jwetse ka di afro bo mmao ne ntse ba ratana khale kwana le rato le fihlile. Wena o tlo fihla mona o phapiswa ke di Brazilian, o phapiswa ke di Venezuelan, o phapiswa ke di Indian, o phapiswa ke meriri ena ya hao. Hey thewa pereno ya raha ngwanaka, thewa pereno ya raha. Tlo phapiswa ke ditekinyana mo bo tella mmao. Khale bo mmao ba rwala mefuta yona dieta e phahameng khale. Wena ona ro dia fihla dieta tse phahameng tse hona khale batho ba di rwala dikumkehlela. Khale ba di rwala dieta tsena tse phahameng. Khale Hakule bue khatebe melusi ke na le wena o seng hona ke o leboa le wena Thabanga le wena ngwana le sese ke na le wena William wa Hamokoto khotso o seng hona dumela ngwana mme. Metsotso e 27 ka morao hora ya borobong ebile ke na e dula o ya 28 ka morao hora ya borobong.
Kgale ngwanaka ha ko thetse ko jwetsa nnete ha o bona hona jwale le apara dipotsotso tsena le apara marikgwe ana le tisang khale ke khale re a betsa mau khala ya apara yona potsotso ena e o tisang ka jeno ye o bonang hore o tshole bohlale o tseba haholo hlompha batswadi ba hao ngwanaka hlompha batswadi ba hao o itlhomphe le wena di bell bottom khale di aparwa di bell bottom khale di aparwa di palaiza tsena tsa lona tsena di petlas tse khale bo mmao ba di apara di petlas wena khale ba di apara di petlas iskara ha utsikidiswa ke eyebrow pen ena ye o ntso ineta ka yona o bua hampe o tella mmao pela mohlankana o roha ka mmao pela mohlankana hao le wena moshimane ka dijeresi tse tsa hao tse fake tseno o tella batswadi ba hao o nana o betere ka borikgwe bono ba hao bo fake a se makoya borikgwe bono o atella ithute o hlompha ntwe ya bana ba tellang mo mamedi ya nnerefa man ya nnerefa ntwe ya ngwana tella ngwana kudise mmae ngwana akudise ntatae ngwana etse mmae tsikitsiki ngwana etse mmae sehole sa hae amu etse latha ya hae ya ntena ntweno inkutusa le bohloko bona bo sa tswemmadi fumana ngwana fufuletswe yang kha mofufutso ko o tella mmae ngwana fufuletswe yang kha mofufutso ke o tella ntatae ko o tella lapa labo o ske wa tella lapa la heno ngwanaka o ske wa le tella Rasenberg, Vanessa K, ke na le wena, Martha Mofokeng, le wena ke na le wena, oh, Mamo Geseng Shale, ke a o dumedisa hle, le wena Theta Gladstone, wena Witness, Khaubusi, ke a o dumedisa o seng hona, nanong la makhulong a matala, khotso. O hlolwa ke dibuka tsa hao sekolong kwana o tlo tina batswadi mona hlolwa ke dibuka tsa hao di university kwana o tlo tella batswadi ba hao hlompha ha o hlompha o tla itlhompha ha o itlhompha o tla hlompha ya o ka university mona o tsobile o fetoa le nkgono wa university mona bana ba fihlile mo ba tsama he monna moshimane ithute ka matla sekolo se tla o patala tloela tseleno e tsamanye re ra o qetile bo lo tella batswadi ba ha e tloele tsela ena a se yona e tla o roba mehlare e tla o roba molala e tla o roba letheka a se tsela ye o tlameng go re tsamaye ka yona yena buti wena o bonala o le ngwana moshimane ya tellang ha bohloko o bonala o le ngwana ya tellang ha o tsebe mmao keng ha o tsebe ntatao keng ha o mo tsebe motho ena o jereng kgwedi tse robong a o jere kgwedi tse robong a peinelwa nako ngwa hlolela le o ya mosebetsing nako ngwa hlolela le o tsamaya o ya fihla wena o tlo motella ka mo motellang ka teng iya sekolong o lo ithuta iya sekolong o tsebe o hlalefa e ba bohlwa o ipukelletse nako e sale teng o tsebe o hlalefa ha o hlalefa ha o nana hore ha le milena la hao le re theka le re thaqalalala le ha o so hlalefe wena
le romane le santsane le o robaditse le romane le o robaditse hey man go bane fela ngwananyana mono mo kenang teng a o bitsa baby o so bona wena hore hey au baby I tell go bane fela mono ba o bitsa baby so bona hore o ka tella la o fitla mona wa tella le mmao ya re mmao la bua le wena phone wa dropa fela phone yena antsa bua le wena wa dropela mmao phone ka tsebeng hey mshimane hey wena hey khotso mo mamedi a ratehanga le nnana lena ke la hao la makgulong a matala ke leboa ka mono ka Kimberley dumela bana tshwantse ke re ba fetsela bana ba rona re lokela o ba fatsela mo mamedi kgweding ena ya basadi kgweding ena e kgolo kgweding eo basadi ba ileng ba lwana hai hona le motswadi mo ngare jo Ntate Motaung wa ka ibile ha robala hae ona le motse le 14 e mo motswadi wa ka ona le motse le 13 ha robala hae ha bana ba bang di university ba ithuta hore ba tle ba sebeletse di banka ba sebeletse di insurance ba ithuta hore ilo ba dingaka ba ithuta hore ba ilo sebetsa kae di bakeng ba ithuta bana ba ithuta ka bo climate change bana ba ithuta bana ba otla bo mechatronics bana ba ithuta ba otla bo robotics ba otla ntho tsa boteng eno ithuta mmetse ba o bala gore ha more e kokotile makgetlo a makae silinging o ithuta mmetse wa o bala di siling gore na ha more ile a kokota makgetlo a makae speaker se kene mo ka makgetlo a makae hey tloela o ithuta di silinging tloela o ithuta di pekere gore na speaker ba so tletse makgetlo a makae yai motle e re ke tsamaye ka ra nna o la magulong a matala ho setse nako e seng kae fela tlabe ke fihla metsotsong e 10 pele ho hora ya 10 mona nka nna ka lata le moruti maine wa tswa gore ka jeno bane re kete gore re kwala hantle kgwedi ena jwale ya bomme ke itsa nna o la magulong a matala ha le ke le kene gore le kene le lapa le leng karo Afrika borwa hle ke a tseba hore ya kena malapeng kaofela yei empa hona le batswadi hona le bomme ba sa ifumane mphumulo hona le bonkgono ba sa ifumane mphumulo ha ba ifumane ha ba khone o fumana phumulo ha ba khone ba e batla ba itso gore nkgono e sale a sukudiswa ke monna molelekisa ka melamu monna molwantsha a etsang monna ba hlokahala ya ra monna sa hlokaitse nkgono a re au wa tseba le ha ile a tsamaile tjena Motaung enwa gore mohlomong ho tla ba betere ka bophelo jwale ma qala lo feta se kelekeke sa ba teng ka tlung tsotsi a ba teng ka tlung tsotsi a ba teng ka tlung mme a sotleha jwale ngwana o ya motswetsa utswa di tšhelete ya hae ye o a senya ka tlung ngwana o a sakga ngwana o tsamaya ka disakga ngwana o dinthonto ngwana o kene o itse shikara dithethefatsi o tinana le mmae wa tswa re ngwana ka keng e re ko o jwetse ka jeno ke a kgola o mmametse la ile hore ntho tseo di o shapile la di o shapile hona jwale di o shapile di o bodisitse meno hona jwale ke kopa o bua le wena batho ba o rekisetsang dintho tseo bana ba bona ha ba ditsubi
mohlomong a wa utlwa hantle maina hore ke miss call o ka etsa lebe molaetsa ona o ile wa dilituwa mo WhatsApp molaetsa kuna batho ba o rekisetsang tsona dithethefatsi tsena tseo qetileng ka jeno ha ba ditsubi le bana ba bona ha ba ditsubi ditsujwa ke wena ya tinang mai wena ya tinang kgonae wena ya utswang tlwana ile jwalo ka tlung o tsele yona o lo irekisa batho bao ba o rekisetsang ha ba ditsubi bana ba bona ha ba ditsubi ditsujwa ke wena hobane o nahana hore bohlale o nahana hore bohlale nakong o nahana hore o tlosa mathata wena o tlosa mathata o tlosa maima o leng kare ho ona o ke ngwana mme wa tlosa mathata ka dithethefatsi o ke wa phumula maima ka dithethefatsi beng ba tsona ha ba ditsubi hona jwale le bana ba banana ba se ba kene nthong tsena o kene ngwana o tse shi dutla mamina ke mamina fela a thewang ho yena o kene o itse shi o kene mo mamedi ha hona ntho lefatsheng mona e tlang ho pholosa jolo ka nnete wa tsara nakong ha o bolellwa nnete tse fatla mahlo o a hlaphohelwa o a phaphama ha motho a o jwetsa nnete bona itshebe o rena o jwang itshebe o rena o jwang itshebe fela o rena ntho tsena tse sa lo kena kara tsona tse etsang o telle batswadi ba hao o telle lapa leno o etse lapa leno batho ba se ba le rata ba le hloye ka baka la ketso tsa hao a ko itshebe o jwang ngwana le kana le wena sa dutla diqhenqhe jwalo ngwana yo mma ya motswetseng a le hantle a le tjena e le ngwana a fiti e le ngwana ya shahlileng e le poropotlwana ya ngwana bona o dutla diqhenqhe jwalo ka dintho tsa fatshe lena ho tloa mona o tlo tella batswadi ba hao o tlo thothomella heno ka tlung o telle mmao o thothomela heno ka tlung o telle ntatao o telle nkgonao o ntshetsa metsi ka kitchening wena ke bua le wena ka kitchening heno ka dijaneng ha o beuwe dijana wena wa zorotsa o mazorozoro ka kitchening heno o bo bula man mo mme a beileng dijana mo nkgono a beileng dijana kapene engolang ka botso o zorotsa ka hara dijana kabetheng ya nkgonao kabetheng ya mmao wa tella ke ya mabenkeleng